AIFAESA taka temporariamente padaria Brazão tanba kontra Dekretu-Lei númeru 28/2011 no Dekretu-Lei númeru 43/2023. Inspetora Jerál AIFAESA hateten kompañia padaria Brazão kontra dekretu-lei rua, hanesan Dekretu-Lei númeru 28/2011, kona-ba komersializasaun no Dekretu-Lei númeru 43/2023, kona-ba ordenasaun. Nune'e AIFAESA taka temporáriu nia atividade ekonómiku hodi fó tempu fulan 3 ba kompañia hodi hadi'a nia kondisaun no mós kumpre sansaun administrasaun bazeia ba irregularidade ne'ebé kompañia komete. I nota katak kompañia ne'ebé maka na'in ba iha Brazão, padaria Brazão, katak nia kontra dekretu-lei rua. Ida maka Dekretu-Lei númeru 28/2011, haree kona-ba komersializasaun ba iha jéneru alimentus. Ida tan fali maka Dekretu-Lei númeru 43/2023, kontra ordenasaun. Ne'e signifika katak kompañia ne'e komete infrasaun ba iha administrativa i ohin ne'e mós ami sei halo sansaun asesoria ka taka temporária nia komersializasaun ida-ne'e atu fó biban ba kompañia atu bele hadi'a nia asuntu ijiene liuliu iha nia dapur ne'ebé mak nia utiliza hodi halo paun. I asesoria ka selajen temporária ida-ne'e mós atu fó biban ba iha kompañia para hadi'a internamente nia kondisoens ijiene iha nia fatin produsaun ne'e rasik. I ita mós haree katak kompañia ne'e hahú hala'o nia servisu iha kedas 2012. Tanba ida-ne'e maka la'ós tempu ki'ik, tempu ida naruk, maibé loos ne'e negósiu ne'ebé maka na'in ne'e hakarak atu halo, maibé nia mós tenke haree katak kondisoens saida mak nia tenke oferese mós ba iha nia fatin produsaun ba komersializasaun ne'e. Tanba paun ne'e rasik alimentus ida ne'ebé mak ita konsumu direta. Entaun bele fó mós impaktu ka risku ba saúde públika. Aleinde ne'e, jerente kompañia Padaria Brazão rekoñese fatin produsaun ladún ijiene, nune'e sira prontu hadi'a kondisaun no kumpre rekizitus husi AIFAESA. Ami sei promete atu hadi'a ami-nia fatin, tanba ohin hanesan señór sira ne'ebé mak halo inspesaun katak iha parte azuleju, parte iha plafon nian mak presiza hadi'a barak. Kona-ba hanesan produtu ha'u sente ida-ne'e ami-nian la'o di'ak hela. Relasiona ho operadór ekonómika balun ne'ebé kontinua komete infrasaun, Inspetora Jerál AIFAESA husu ba públiku atu konsumu ai-han ne'ebé seguru, nune'e labele afeta ba saúde públiku. Husi fulan Janeiru to'o Marsu tinan ne'e, AIFAESA halo ona inspesaun ba operadór ekonómika sira iha kapitál Dili, hamutuk 247. Husi inspesaun ne'e AIFAESA identifika operadór ekonómiku hamutuk 130 resin mak komete infrasaun, no koima ne'e AIFAESA rekolla husi atividade inspesaun ne'e hamutuk 32.000. Dilma Suzeti, GMN.